Tunatoka ikonomi. Kama investors. Umengata wako eta kuofa. Makondo mona pale wale kwa makro 42. Mambo na gogo Kenya. Matora kwa mundu bila vita kuofa. Bogo leo ndio. Mofa Kenya kwa. Ndio katika vitu wa magego. Ruth, Barbara Smiles. Katika Ruth, huyu. Dukana kwa wigego akolo mwe. Dekira kutura ukatanya na kawasuka. Odi Barbara Smiles. Onda kita Ruth akoya muda. Kura kaige kuita konya igale wele nyumba. Adi to nyumba yenye. Dr. Ruth ndio kwa ndio kwa ndio murero hiwe. Then is never open here. Naitanga kwa kuneno na Mungu gemata wako muno. Mr. Peter Munani wa Petans. Tawala idurire hiwe. Tunapenda kwa wengi na tukia rejea tosia. Ule kama mambo mengi akora kanduya. Ila maana ruhusi. Ule kali ule. Kama ule ule. Tawala hata vituni jamaa magegania. Na huyo arjuga nyumba yako ruhusi ila hapo ihadharani. Eka komodo kiji. Ginyomo de hokali. Mo kiji mo na yowe. Yui gadre na kuweka incest ko kuweka ginie. Non de legite yokene. To goba tune our deputy governor. Na maitobi yuto. Asoni obeko ko kubabere. Bese yeto ya sia position. Initiative ya Rabiko to l'organisation présidente. Les aussi pour dire que ça va nous doiter. Oh, donc on va prendre comme quoi bénir en plomb. Bottom. Léo a le Fatali président Jakoro Ali Ah. Le bottom. Qui a Sabina? Bottom. Qui a Diti? Bottom. Koko da kwenda kwa Fatali mbele. Ils vont t'appeler. So qu'est-ce que tu dis? Ah. Ça va. Donc la question que là, afro na ba Koko. Diti. Mo ti mo rero iwe la. Ni ba se da dio, mo rero iwe la. So munguya. Si. Ana moni. Ko fa galia. Mudo kwetu mwendabi tokefa ile mheshimiwa wako ya kulika ego nyatarwa kule kwa ngurawa ikajo 27 AMP niko karao mheshimiwa karao kwa hiyo hapo ndio wewe Alexander Jode. Ini namba ile mheshimiwa kwa kujibu. Hata kutekeleza kia Mungu. Watu wanaona ukairudi Mungu hapa. Ukawa watu wanaona ndio monde ule mambo kama. Ukamofa, mtu ule mofa mwe wewe. Mheshimiwa Rais, dijua karudia kwa kuona nini? Mwakitu, mkana kuweni. Mimi niseme kwa mimi ndio niseme kama kida kwenye kida mmoja la national. Relax. Askoja, mheshimiwa witoa hesabu Mwafrika oka mheshimiwa ondero hiroega kabisa
Kama mnaongea kama ni gari kena gari ya pesa. I am now the top of Hennessy's Hotel. Hennessy's. Look what I do. The cake of the tuition. The two semester out there. You know, only doing for the semester. The two semester out there for the tuition. You're going. Hey, glad that you are. Did you? Let's go. Oh, you what are the guy join? After the time he was speaking, but I'm convinced. Don't you care? You get a meeting at the Hekeshe to the Garo. Daria the Toyota Man. They were there at home with the Toyota Joe at the Joshua Madiko, Nie, Deputy Governor Nairobi. Gavana wetu tukarugamira gari ikumi ninakosia ndio kugugua ndo na joke ndike ni mwenyewe akirigana ni mwenyewe sikokana tena mafuta sikendo kaweza simatwaleka na simashokia okaweza ura gavana wetu na gavana wewe Bogo lingua de Sino, Doctor Bogirida no de Calabamuna, Girida no de Liz, Protocol, Grico mi de Solomon Curia, la NSS de Yoga Giria, thank you. La Chiconsa Victoria Yoga Grito de Gia, Metuma Pacific. Okay, thank you. The bed is called a bridge. On a radio, there are no for our office. I am going to get a view. La Regia. The guy told the governor of the Nakuma for my to Sabina. Why do you wash it? Ule mwana kutoka kwa senta ni na nema nada kutaka senta nani atoe 100,000 wow na kama shimolisi na ya hali hana kwa ndio na omone biogela 10,000 wow sasa na kesa na kabitone Something yako kana 20,000 no more than 20,000. Don't worry. Mheshimiwa mtu aka 2027. Ndio kile wewe. Na kumbuka wewe kione kipati kwa kona na bakile. Nende. Amtete na kutiri mwenye atoka ha. Na ningiro mungu ni atuoge na shilingi kigekili mirongo yeye. Ona mheshimiwa Paul. Yeni. Uleta kopetana
nake nĩ atũhe 100,000. Mũrĩaini wothe marĩtwa makwa njĩtagwo Susan Mũthai wa Kĩmani kana Mũthũkithio Paints and Cement. Nĩndĩmwendete mũno na nĩnyendete Bishop mũno tondũ nĩarũgamĩte na ithuĩ mũno esa family. Nĩwe wathikire mami mũnjiari, nĩwe wathikire mai Mathai-inĩ ena mĩaka 120. Nĩwe waragia hĩndĩ ya ũtheru wa mwana wakwa Mũrang'a. Koguo nĩ mũndũ ũrũgamĩte na ithuĩ mũno na mũndũ twendete mũno. Ona tugaga tondũ tũrĩ a single mother imenya ũrĩa athire. Twĩkoraga twaciarĩrwo nĩ mũthuri ũmwe twĩtaga sister na brother. Twaciarĩtwo nĩ cibũ. No aciari aitũ matiarĩ na ndũmi. Koguo cibũ ũcio nake ndarĩ kahora. Ndarĩ mbero. Ndĩratũire Mombasa ta wiki igĩrĩ ũguo ndũrĩte Mombasa ũhoro ũyũ na ndiũĩ na ikũrutana nyonete gũkũ. Niĩ rĩrĩa ndikinyire nderwo atĩ ũrĩa kũhana no thimũ ndĩmũhũrĩire. Ndamwĩra ndakorwo nĩ sad news na ndamaka mũno no tũrĩ hamwe biũ. Ona ndĩrathirwo wĩra ũyũ ndĩrathiĩte Mombasa, ndathiĩte Mombasa arabu ngorekererwo ngĩcoka. No Ngai ndoiga harĩ o gĩtĩ-inĩ na Ngai ndoimaga thutha nĩ kĩega. Koguo mwana witũ yũmĩrĩrie. My brother nĩngwendete mũno, family yakwa nĩngwendete mũno na nĩkĩo moiga ona kũrĩ ũtukũ no nginya njũke. Koguo rabirabi ciothe nĩmatũma ciothe. Mwanake wakwa nĩatũma rabirabi akwĩra wĩyũmĩrĩrie biũ, mũthĩ atũma rabirabi wĩyũmĩrĩrie biũ na tũrĩ hamwe nginya maũndũ maya marĩke. Koguo tondũ ndigũkinyĩte nĩ gwatũmwo 100,000 rũcinĩ kuma. Na mheshimiwa witũ wa kũrĩa Juja, mheshimiwa Koimbũri, na nĩnjũĩ arĩ o njĩra na nĩtũgakorwo nake kũrĩa Sunday. No ũngereke ngambe nyingĩre ibuku-inĩ na atũma ciringi 10,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Nake mheshimiwa witũ wa Roysambu Mwafrika nake atũhe 50,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Maegos kumagũrĩa kwa Baraka Smiles ũyũ nĩ ũthondekaga magego etagwo Dr. Ruth Mũngai Smile Changer nake atũhe ciringi 20,000. 20,000. Frank Kahora mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩtagwo Golden Dream nake atũhe 10,000. God bless you. Good. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Reverend Diego Bena. Nimekuja kwa niaba ya kanisa la Jesus Freedom Ministry na nimekuja hapa nimetumwa na Bishop Edward Mwai ambaye ni rafiki wa mchungaji sana na kanisa hilo la mchungaji. Kwa hivyo tunashukuru sana. Tumekuwa na Bishop mahali safari na apostle wakaniambia nikija hapa nipatie hii rambirambi, niwapatie familia rambirambi na pia nilete mshumari na Bishop na wachungaji wengine ambao ni 100,000. Bishop Mwai 100,000. Tumuhũrĩre rũhĩ wega. Thank you so much. Mheshimiwa wa kũrĩa kanitha witũ wa hapa etagwo mũini witũ Alexander Njode 20,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Eka tũgeithio nĩ mũthuri wa magegania mũno. Ũyũ nake makorobia mothe marĩa maumaga gũkũ Kenya magathiĩ nja wa bũrũri maumaga thirikari wĩtagwo Mofam. Reke tũgeithie. Bwana asifiwe. Bishop na heshima arĩa megũkũmũrĩa na andũ arĩa angĩ mokĩte. Niĩ njuge nĩ ndehire rambirambi ciakwa ta Mofam na kanitha wa JCA. Nĩmwaciamũkĩra? Nĩ na maũndũ maingĩ ingiuga Bishop nĩkuuga wĩyũmĩrĩrie rũgendo na andũ othe marorete na Ngai amũrathime.
Nataka ideu au mmoja ni atoe 15,000. Come on, everywhere. Thank you so much. Umake umwekea kutoa gari. Wow, na kutiri mule nyapo no mwe atira kala eta ko toni wa tosu motos haya kia kuno na mule nyapo kala 10,000. Come on, everywhere. Right. Thank you. Timuya eko ekyo hono wo ne ko kumete denis ne timuya radi ko no bere daya gwenda kana kiti yokinene kumba kushoka mweno yo to ndira ko ni ko mukira na musimale wani no mo utire pesa ita ko tinde ko kama ina yuru akikometa kitu ko geta na bita yokulete to kama na yuru na ndipo ile ha kumba ushoka na ko kama na yuru nyari kumosha ko inuka ni tini mtu kama na wewe ndio na tena ujuru kama hicho mbona kwa sisi kuja kwa kama kama ni kumbukumbu kule kwa baba no mimi ndio mwadi kila Mungu hivi haya ndio kutibika doya muno ndio kwa kutoka ndio kwa leo ni kuma mana